Nais kong lahat tayo ay tumayo muna and open your Bibles with me to 1 Chronicles chapter number 4. 1 Chronicles chapter number 4. And we will read verse 10. In your Bible, masarakan iti pahina 5 ket maysa. 501. Page 501. Basaan tayo pelang ti Ingles at ito basaan ti Ilocano, okay? Bawasan mo konti yung bass niya at increase mo yung mid. 501. Ready? Okay. Everybody in the English read. And Jabez called. Gure ka, nakapsot ti pa nagbasa tayo. Dapat napiksat pa nagbasa tayo. Amen. Okay, amin tayo. Agbasa, begin. And Jabez called on the God of Israel, saying, Oh, that thou wouldest bless me indeed, and enlarge my cause, and that thine hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil, that it may not grieve me. And God granted him that which he requested. Ilocano, basahan tayo. Ket ni Jabez, inawagan na ti Diyos ti Israel, akinunana, O bendisyonan na kumaapudno, ken palawaem ti beddeng ko, ket taimam adda kumakanyak, ket igaganak kuma ti dakes, tapno di agtaeng ti ladingit ko, ket ti Dios inted na ken kuana iti dinawat na. Apo Dios, agyaman kami ken ka, iti daytoy temami itangatawen, enlarge our coast. Dakkel ti kayat mo nga aramiden iti biag tunggal maysa kada kami. Riingan na kami tapnon saan mi kumang nga mamisan, wano turugan, wano kasla, detay palubusan mi nga lumabas lang kada kami. Daytoy apo nga kayat mo nga i-reveal ti tunggal maysa personally, individually. I pray that you will touch every heart and mind, not only in the sanctuary, but even those watching on live stream and Zoom. Kan uray pa digiti sanctuary mi like Australia and Cagayan. Sapay ta napintas ti signal nga dumanon pang-aasim apo hang kumanga balubos mo nga agpug sa pugsat. Tuloy-tuloy kumalata apo ti signal kadakwada. Itinaga ni Kristo dawati mi digitoy. Amen. You may be seated. Everyone look at the screen and watch this simple AV presentation. In the coming years, the Hosanna Bible Baptist Church and Ministries envision its members to go possess and expand their influence in every worldview, thought, and behavior with our biblical principles, values, and lifestyles, thereby turning many people to Christ. As God's instruments for the Great Commission, we shall be committed to intensifying evangelism, church planting, and discipleship at all levels. As the illustration demonstrates, the man standing on the cliff represents our church as one, our senior pastor, patriarch, and assistant pastors, and the whole of Hosanna Bible Baptist Church members and ministry partners, looking steadfastly at the vast land which signify our coast. In application, the coast refers to our spiritual influence, impact, and outreach. This 2023, we would like to claim more communities, campuses, companies, and countries for the gospel of Christ. As we fix our eyes on the different places all over the world and consider what was always inculcated in us through the words of our patriarch, Pastor June Cadelinia, every person is a mission field. We dare to expand in the borderlines of the various regions and nations, making an impact and leading people to Christ. We, the Hosanna Bible Baptist Church and Ministries, are earnestly praying to God to grant us the unwavering heart to win the souls of those who are lost, regardless of the race, gender, or status quo. Just like the prayer of Jabez, we plead to God with much faith, optimism, and humility. Lord, enlarge our coast.
The word enlarge means to give a wider and greater scope or border. Palawaem ko na eh. So, ti dawat tay ti Apo, nga ited na kadatayo itinalawlawa pay, nga border, masakupan, ken outreach. Enlarge my coast. The word coast means border. In application, daytoy kakabsat, dijay spiritual impact tayo. Kat makita yu ita, i-share ko noan niya, dati coast, nga ikararag tayo nga palawaan iti Apo, tibiyag tayo. I pray that in this year, 2023, may we become more committed and not committed. Sabi mo sa katabi mo, be more committed, not committed. Kasi enlarge lumawa. Nalawa ti ministry nga intudin ti Apo. Ngam ti prayer tayo, palawaan na pay. Amen po ba? Aday ti dua nga kayat ko nga iburay kada kayo, nga ikararag tayo nga palawaan ti Apo kadagiti bibiyag tayo. What we pray, the Lord will enlarge in our lives. Yung muna kakabsat, let us pray and dedicate ourselves to enlarge, number one, my spiritual influence. My spiritual influence. Sino kada kayo kakabsat, itayag nat iman ipudno ammom nga sikaket maysa nga naisalakan. Tayo imay, hanagitay tayo tita duma. Dayta nga banag, tima ko na nga spiritual influence. Ammom nga naisalakan ka, ti Apo at daking ka, at relasyon mon iti Diyos. Kat no adda number one nga ikararag mo ti Apo, nga palawaan na ti biyag mo, iso DJ, influensyam ana spirituan. When you talk about spiritual, ti kayat na nga sawon detoy, DJ, relasyon mo ti Diyos. Kat babaan ti relasyon mo kanapo Diyos, maapektaram ti sabali. Sino kada kayo kakabsat, ti adda maibagam, nga gapo iti relasyon mo ti Apo, panagserbim, panag-soul winning mo, panagaw-awis mo, at dabunga mon nga na espirituan. Itayag naman imana. Anyone here nga mabalin, hanga deti pagpalangguad ng spiritual influence, mabalin ka di nga tumakder ka ta itudom no sinno ti bungam ti na espirituan. Na influensyam ti spiritual. Tumakder ka. Anyone? Yes. Okay? So please point, sino tinaawis mo wano na influensyam ti spiritual? Come on. Okay? Isimulan natin si Tita Susan. Okay? Sige. Go ahead. Sino na-influence mo, naawis mo? Anat na ganang? Okay. Telma Cariaga. Praise the Lord. Tumayo si Sister Janice. Okay. Sino, Sister? Point mo. Ayun, tumakder ka man, kapatid. Alam nyo ba si Sister Janice? Newly baptized. Bagong member. Pero meron na siyang ini-impluensyahan ng kanyang spiritual. Look at that. Amoy dito church kakabsat? I will continue. Teka, sa bago sabihin. Ma'am Liberty, go ahead. Family. She was able to bring her family to the Lord. Ilan yung anak mong nabaptize natin nung Sunday? 3. Look at that. Okay? Sino pa yung tumayo? Ma'am Linda, sino yung na-invite ni Ma'am? Yes. Please stand. Tumayo. Oh. Yeah. Please stand. Oo.
O kitaan nyo kakabsat. Daughter-in-law, amen. Tumayo ka, tumayo ka. Look at the whole family. I'm telling you. Listen Hanadakas, Seattle. Alam nyo, hanadakas nga nakagagagat kay nga agubra, gaputa adot material nga golyo ti panagbiag. Ngamahan nyo maitugot langit, di kita kakabsat. Tigagat mo ngagtrabaho tapno dabalay mo. Awan dakas na. Tigagat mo ngagtrabaho tapno magagatang katilugan mo. Awan dakas na. Status ko lang yan. Status ko. Amoy status ko. No kumasyak engineer, kat motor la tay lugan ko, baka nakrespeta rin ti kliyente. So gumatangak tinapintas nga lugan, tapnon, makatulong di reputasyon ko nga engineer. Status ko. Pero no believer ka, i-challenge ko kada kayo nga ikararag mo ti Apo. Apo ko na, saan la ko mga deti abot ti agungkot makitkitak? Saan la ko mga ti sarilik ti ikalkalakag ko? Sapay ko mata, bendisyonam ti spiritual life ko, taadamat maimpluensyaak, maapektarak, nga maawis ko ti church, mayasidig ko ti Apo, itangatawen, deta ti enlarge my coast. Are you following? Anong tut isarang mo kini Apo Diyos? Hello? Anong tut idatag mo kingkuana? Kuna na ti Biblia kakabsat, John 15:16, ilagay mo. John 15:16. Okay? John 15 verse number 16. Ye have not chosen me, handak pinili, ngem siyak pinili kayo, ket dinutukang kayo, ordained you, ngaing kayo ket agbunga kayo, agpaltuad kay ti bunga. Hanga bungang araw ti adu dapat king ka. Bunga an espirituan. Naawatan tayo kakabsat. Kat digiti bunga yu agtali na edda. Praying nga digiti nga inawawis yu agtali na edda. Tapnon anyaman nga dawaten yu iti ama babaan tinagan ko ipaay na kada kayo. Nagsayaat ti agkararag nga agdawat iti Apo ti pamendisyon no ti biyag mo ket na espirituan nga makaim-impluwensya ti sabali nga tattao. Nagsayaat nga ikararag mo in application, Apo, ikanak ti damtrak tapagiluganak digiti aw-awisek. Apo, ikanak ti lugan nga pagikargaak dagiti awisek kapilya. Apo, ikanak ti dakkel nga balay tapno da pag Bibleista dyan, spiritual influence. Apo, bendisyonam deti negosyo tapno maipletsak dagiti aw-awisek nga umay kapilya. Kasi sometimes, pag ikaw yung magi-invite, ikaw yung magsasacrifice kaya't mula nga mayasidig mo ti Apo, sikat agbayad Ipletsyam. Kung minsan, ingka pa ilibre ta empanada, anta burger, para lang maparagsak mo dahi tao nga inawis mo. That should be our prayer. Spiritual influence. Ulitak manen kakabsat. Awan dakas na ti kinagagat tayo, kat adada goals nga personal, na inmaterialan, or related ti pagkasapulan, nga dawatam ti Apo, ngem nakitam ta ko na ta Biblia, naragsak ti Apo nga dumngeg, ken mangipaay ti anyaman nga dinawat mo, no agbungbunga ka ti na espirituan. Spiritual influence. Madaydayo ti Apo. 1 Thessalonians 1:8-9. Kita nyo ti spiritual influence. By the way, the word influence means the power to have an impact or effect in someone's life. Di kahit nga sa unti influence, kat DJ na apektaram, wano DJ inaramid mo, ka DJ nga tao, it made a difference in his life. Ada nagbaliwan ti biyag na, ada nag-improve ang ti biyag na, gapo ka DJ inaramid mo kay kuana, that's influence. The power to have an impact. Now look at 1 Thessalonians 1:8-9. Influence. For from you
sounded out the word of the Lord, not only in Macedonia and Achaia, but also in every place. Tapamatiyo ka na po Diyos, kat nagdinamag. Your faith to Godward is spread abroad. Anat nagdinamag? Pamati. Amoy ti dapat ngagdinamag, diti pagilyante nga bakara, diti pamati tayo. And praise the Lord. Diti nga building, hanti maitugot langit, but it is a message to our community. Mesa isuna nga sermon, nga awang boses na, ngem adda maipakita na. Nga anat ipaspasin mo daag na daytoy kakabsat. Iso preach ko kada kay di 25. Apay nga kailangan nga gastos tayo ti kastoy kadakkel, na parang kung tinitignan mo, hindi tinipid, hindi naman nag-aksaya nang walang kwenta. Kasi, kung ang ordi engineer, 70 million no gagangin nga engineer timang kontrata. But we did not spend that much money. Hindi tayo nag-aksaya, pero hindi nagtipid. But if you look at it, tiles amin naglawlaw. Why? Because this is a message to the community. Of what? The glory of God. Of what? Denial and sacrifices of God's people. Han nagtakder ti kastoy kakabsat nga awan denial kan sacrifices involved sa atin. And to the whole HBBC ministry and partners. May nagtatanong Pastor, aday may nga pastor idi, aday may nga papastor dito 3 kings, 3 nga ari, 3 da Oo. Idi sumangpod ako na, yan natin, gift ko nga gold, frankincense, 3 da Mir, Pastor, umay mikitan dito, building nyo, makipagragsak kami. Idi agawid damag da kanyak, ano ba't nagastos yun? Ito yung pastor. Sabi ko sa kanya, sinabi ko yung amount. No engineer nga gagangay, kontrataan na dito, 70 million ti isari iti, idil naging ka. Ha? Ang laki. But we did not spend that much money. But if you look at this, ti kayat ko nga makitam, this is a fruit of self-denial and sacrifices. That's a message. So by the grace of God, daytoy HBBC, matunog na ngayon dito sa ating, we are making a difference. A testimony na pag lumapit tayo sa kanila, the respect is there. And you know what? Malaking bagay pag ang community ni-respect tayo, they will listen to us. Bakit? Aramid ti pakakitan. Ang unbeliever, nakatingin niyan lagi, fruits. Aramid pakakitan. Tignan nyo, kahit kulto, napapaniwala sila kasi may nakikita sila Your faith has spread to Godward. Ituloy natin yung verse. Tuloy nyo spiritual influence pinag-usapan. For from you sounded the word, not only Macedonia, Achaia, but also in every place, your Godward is spread. So that we need not to speak anything. Hami kailangan ng ti agsao, ta isudan iti agsarita, maipapan iti pamatiyo. Amuyo ti kana sa unti influence, testimony. No imayak ta lugaryo, ket naibalikas ko nga member ka ti HBBC, anat makunat karubam. Testimony. You reflect on the verse. Kakabsat, ikang kay ti may nga panang korek agbain ka ti Apo, nga ibagbagam nga HBBC ka, makaperdi ka testimonyo. Ngem, nasaysaya at nga kunam, Apo, 2023, agbalbaliwakon. No siyak ti maysa nga nang ted itinabangsit nga pakadamagan ti HBBC, itangatawen Apo. By your grace, enlarge my coast, bless my testimony, tulungan nak nga mangipakita tinasayat nga testimonyo, nga naisalakan nga idjayak HBBC nakasursuro at adda pakakitan ti biyag ko. Spiritual influence. No imayak ti eskwela yo.
Oh. Kat ko na, ay di jay. Oh, imay ko mayan tayo, school room yo. Nag-soul winning act. Ito, member namin. Kung nadigit siya da jelikod. Oh, isok kalengan ngagsakar. Testimony. So, urehan kami agsaon, isudat mangibagan. Mangistorya. Ay, member yun ni Kastoy. Ay, pambihira. Naku, sabihin ko, napakagandang model family yan. Amen? Why? Because of their faith. The power of their faith. The impact ti pamati kadakwada, nagmanifesta rin people saw the difference. Spiritual influence. Listen. Itang atawin, it is possible that your spiritual influence will weaken and deteriorate. Posible nga deta testimonyum kumapoy. Maiminggel ka kadagiti unbelievers, maiminggel ka kadagiti unsaved, ungodly. There is a possibility nga kumapoy tapamatim. Ket imbes nga agsilaw, agranyag ka, ana mapasamak, makaluban. Ket di dapay amon piman nga baptis kagayam. Awang pakakitanan piman nga sika Kristiyano. Awan hint, awan pangalkalap kapandan nga sika ket baptis gayam. Amom ti kamayatan nate kuma mapagkamalanda ka nga baptis. May mayat dyan na pagkamalanda ka nga pastor. Gaputa pa nagar-arwat mo. Kuna daga pastor ka? Haan, memberak ti HBBC. Kasla ka na pastor, haan. Kastat pa nangisuro ti HBBC kada kami. Amen po ba? It is possible also that the world will influence you instead of you influencing others. Posible nga sikat maimpluwensyaan. Posible nga sikat guyudan ti barkadam itang atawin. New Year pelang kakabsat, agpapatay ta spiritual life mo na ta, anang aro, barbarkada mo lata, di kamot pulos, you did not make a difference. Di uray man lang kuma, sakbay mo't nga napangkamot ka, di kita nga barkadam ka, may kamot lang nagalat, gospel tracks kuma dito eh. Kat kunam apo, uray kat lang, babaan lang ti panagibunong kot gospel tracks, that I can establish my spiritual testimony influence. Nga napang ka nakipaala kat kunam kadakwada, okay, it's of you, kang kay ti gospel tracks. Kat kunadaking ka, apay gayem, yan at church mo. I am a proud member of Hosanna Bible Baptist Church. Kakabsat, it's about time. Nga hambo ibain ti apo. And you are proud to be a child of God. You're proud that you're a member of HBBC. But you are at the passion jay pusom nga mangiburay ti ebanghelyo. Kada kayo nga nagbabakasyon ita, aggaawid kayo, kadigita pagubraan nyo, Manila, kanda dumapay, mangitugot kay gospel tracks. Cristel, bigyan mo si Jerome ng 100 gospel tracks. Oh. Sino kada kayo tinagbakasyon tatagakabsat nga HBBC, ngam soon, agsubli kay kadigita, ay ayan yun, no, Manila, yun na. Sino? Let me see your hand. Cyrus. Ikanyo ni Cyrus ti, dua gasot nga gospel tracks ta agibunong to di South Korea. Sino pa eh? Okay, Nicole. Bigyan nyo si Nicole ng 50 gospel tracks. Kaya mo ba yung 50? Kulang. Okay na yon. Ha? More. Bigyan mo siya ng 100 gospel tracks para mag-distribute siya. Nicole is a medical student. Agbasbasa ti medicine. Anat year mo itan? First year pa lang kakabsat ti medicine. Bigyan nyo ng 100 gospel tracks. Why? Spiritual influence. You never know. Di kita ikam ti gospel tracks. Or yan at lugar nga ayanda. DJ bukal nga inmulam. Biglang agtubo. Tunukan at the classmate mo nga taga Palawan. Makicommunicate. O, nanood ako doon sa live stream nyo. Ang ganda ng mga choir nyo, mga music nyo. Ang galing mag-preach yung pastor nyo. Kahit hindi ko naintindihan, okay pa rin ako. Malay mo, biglang pumasyal kami ng Palawan at bisitahin namin yan. At talagang nakita namin, parang Lydia sa Bible, na tinatch ti Apo, kat kunana, please, may HBBC ba sa Palawan? At sasabihin ko sa kanya, meron po. Saan? Ikaw na.
spiritual influence. Pero it is possible na sikat pa influence si Auntie Barkadam, wag kang papayag. Do not let the world or discouragement move you. You should move them. Agkararag ka ti Apo. Insalakan na ka, manutawan mo nga benbendisyon na awan lat na aramidam nga influence mo tayo spiritual mo para ti Apo. Mabaing ka kumati Apo. Nga naggapwan ni kita nga blessings mo. What else? It is possible that you will be governed by your carnal desires this year. Nga imbes nga, agi-share ti gospel, agawis, asikasum ti na espirituan nga biyag mo, tinggam to talasag mo, karnal, lasag. Dinaintawan, isulat at dingdinggam. Uno, pagpagustuam ti ungodly. Amuit ko na ni Charles Spurgeon, dinggan nyo ti ko na. Okay, kabil mo. Charles Spurgeon, a Prince of Preacher, sabi niya, carnal men love the God they make, but not the God that made them. Ti Kristiyano nga karnal na inlubungan panunot na makasarili, walang paki sa ministry, walang paki sa kanyang spiritual life, sarili lang, karnal ang tawag dyan, meron siyang Diyos na sarili. Oh, kung ikaw karnal ngayon, meron sarili kang Diyos sa buhay mo. Yan ang sinusunod mo. At mahal mo yung Diyos na yan. Ayaw mong bitawan yan. Ayaw mong i-give up yan. Ayaw mong iwan. Diyos mo yan. It's about time na iwan mo ang Diyos na yan. Mahalin mo ang Diyos na lumikha sa'yo. Carnal Christians live their own agenda and forget about God's. Tinainlubungan, ti panunot na Kristiyano na ilasagan, tila pang panunutan na, jay sarili na nga agenda. Awang pakialam na, iso nga uriagan announce kam dito, o kakabsat, at the soul winning, awang kakabsat, sumrekrumwar, adut kakasta nga member, agbalbaliw kan, bagam takaabay mo, agbalbaliw kan, no di mo kahit nga alam na kati Apo, agasam de, kwate de, ti kalendaryo. Makitam to, di kita schedule. Di ba? February 12, Friends Sunday. Nagadot friends mo. Si kalat aw-awisan da. Di ka na maawis dati kapilya. Awisan da ka nga uminom. Awang kumamot ti kasi dito. Amen. Ambok ko na, nay, awang mo sa pulot nyo. Sak pa iti para pulutan dito yun eh. May kayo mo di kapilya. Madya testimonyo. Amen. Love One Sunday, aduk kabagyam. Naragsak kayo, papangan. Akit api, di mo awisan ti kapilya. Api awang concern mo ti spiritual life da. Concern di kararwada kakabsat. Nga maisalakan damit mamamuda ti Apo. Are you really saved? No talaga na isalakan ka, the concern mo, amen? But carnal Christians only concern of their agenda, not God's. It is possible that you will become adamant. Adamant, kunayman. Di ka na son ta adamant, refusing to be persuaded or to change one's mind. Biblical word yan, adamant. Nasa Bible yan. Ang ibig sabihin ng adamant, ure anat ibagbagam, nagkiriing. The favorite song na, I shall not be moved. Manong nga programa, manong nga revival, manong nga panangkasarsarita, awang kakabsat, basta nakatugkal, di panunot na, basta dito yung kapilya, makikimong lang trabaho. Nakatugkal. Ang tigas ng ulo. Sapay tati Apo, palok na nga natapusom. Amen. Amoy, no sino kayo nga member nga natangkan ulo na, laglagi po nyo, adda kay ti karkararag, me. Apo, palok na nga. At walang matigas na puso sa mainit na panalangin. But, ito na. It is also possible for you to love God so much that your love for Him will make a difference and will influence others to have a heart for God. Nga ti panagayat mo ti Apo ko nam, Lord God, pabarwek ti panagayat ko keng kaitangatawen,
kat ipakitaken ka ti panagayat ko, Apo, through this following nga i-mention ko ita. And because of your love for God, may impluensya am iti sabali. Now, speaking of influence, ito na. Tulat nyo, letter A, desire to influence your family for God. Sino kada kayo ti adda pamilya na, itayag nat ima na, pamilya doon. Oh. Tumakderman, di kita'y tatay. Amoy niya sa ti tatay? Kayo ay tatayo. Oh, tayo, mga tatay. Oh, di ba? So, adda pamilyayo. Anat prayer mo itang atawen, para ti pamilyam. I'm speaking to you, fathers. What is your prayer for your family this year? Apo ko na, adupelat nyo believers tayo dito, ya? Kabaro akpelang apo ti pamati, but Lord, kaya't ko nga may influence ti family para kang, you may be seated now. Joshua 24:15. Joshua 24:15, it says, and if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve. No adu digiti dadto mga naupayen. Ang kamupupay, pili ka. Whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land ye dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. Did you know nga ti kadaklan nga tulbek, anat tulbek, kuna ni Pastor John ti tulbek kat isut manglukat. Amuyo ti numero 1 nga tulbek nga manglukat, ti tawat ti langit, nga mang bendisyon ti pamilya tayo, datay nga ama. We are the key in the home. Why? Because everything rises and falls on leadership. Once nga nakitam ti maysa nga institusyon, maysa nga eskwelaan, wano pagilian, kat makitam ti progreso, sinot umuna nga malagip mo, jay mangi dadaulo. That's true. No napang kaiti maysa nga ili, hello? Kat nakitam nga 10 years ago, kagsubli ka ita, kamakitam kakapsat nga, uy, pambihira, kaslag tubo nga uong dagiti negosyo dito ya. Nagadumutan nga establishment. Makitam ti urnos ti traffic. Makitam ti urnos. Hello? Sino tumuna nga mapanunot mo? Leader. Makitam nga dagiti semento, nalinis. Dati idi, lubak-lubak. Amen? Nga kakaasi, di siya absorber talugan mo. Itatta kakabsat makitam, nalinis ti traffic. Apay, ada ordinansa. Anya di jay, lungalong dagiti mangidadaulo. So kaasi pa iti maysa nga pagilian, nga awan mangidaulo, nga number 1, ada concern na, nga dapat concern, dagiti dapat nga pakaseknan na, kan number 2, ada tured na, nga mangidaulo. Anat kayat yung nga mapasamak ti pamilyayo kakabsat. Amok ngay ayatan yo't pamilyayo. Posible mo ay ayatan ti pamilyam. Hangka kumama pa nagubran atap no may provide mo't pamilya para pamilyam. I know you love your family. Agsakripisyo ka, dagiti karpintero tayo dito. Grabe kakabsat, agpadat to'y. Nakabutbuteng. Amakam lang amatnagda. Si kakararag kami, Lord, sabi ko adada recent nga na disgrasya at tupakan ulo na, natnagyan ti abot. Kadete recent construction tayo. But those fathers still come. Uray madi ko mapela, di bulo na kat, mayatan, engineer, kuna nalatata, pampanunutan na, di kwarta nga itod na't pamilya na. I know you love your family, but listen to this. If you really love your family, and you want the Lord, nga bendisyonan na digiti anak mo, except the Lord build the house, they labor in vain that build it. Nuhang nga ti apot mang buanga, hindi nga pamilya, bambanog taob obram. So nga no, the number 1, nga dapat ilunghalong tayo ti pamilya tayo, dito na espirituan nga panagserbi ti Apo, dito panggep tayo nga na espirituan. Kat makitam tot bunga nakakabsat, no lipatam ti bagim,
makitam to't bunga na, iti anak mo, ti asawam, makitam to't resulta na, gapo, ti panang impluensyam kadakwada para ti Apo. Genesis 18:19. Genesis 18:19, anak ko na, for I know him, Abraham dito, amok ko na, that he will command his children and his household after him, and they shall keep the way of the Lord, to do justice and judgment, that the Lord may bring upon Abraham that which he has spoken. Kuna ti Apo, amok nga dito nga adipen ko nga ni Abraham, usarin nanto ti kinaamana ket bilinen nanto dagiti anak na tapnon sa limut-mutan da dagiti dalan ni Jehova. Oh kakabsat, kakaasi dagiti anak tayo no hanti maisuro ken maiturong idayan ti church. Nagpiksat guyod ti lubong ti social media. Di kay maragsakan nga makita kakabsat dedi youth congress tayo, youth revival tayo. Oh, patak direk man, di kita nangabak, yellow team. Tumak direk man nga yellow team. Oh. Kita nyo kakabsat? Kita nyo? Oh. Tumak direk man tay green team. Di gito'y kakabsat. Handa na bandog, di gito'y. Ay blue kayam, blue team. Tumak direk man tay blue team. Oh. Sabi nila, kulelat kami, pero at least hindi kami pagod. Diba? They just joined for fun, not for competition. Kita nyo, wala na sila, nag-backslide na. Oh. Red team, tumayo ang red team. Oh. Kakabsat, anak kayat yung nga makita ka, digiti anak mo, di kay maragsakan, nga deta anak mo, iapol mo ko na, di anak ko, ag-violin to kumamat. Oh, thank you. Di ba? Sino kadaki nga naganak? Babasit pa iti anak na. Ti prayer mo, di anak mo, member to ti orchestra. Dahil na ima na. Oh. I-influence them. Kasarita mi da. Basta po lang nga sika, umaiking ka DJ nga nakem. Nga nga dati, gaputi imbagag, ibagam. Sika mismo, mang amiris ti sarilim. Kasi itong pinag-uusapan naman natin, realidad eh. Oh. Yung kadaki nga parents, kayat yun, di babasit nga anak, o kantadan tumuti choir. Iniisip ko kanina, habang kumakanta yung choir, kasi maya-maya magpa-fill up ako. Alam ko marami sa inyo maglalagay dyan, choir. Gusto ko mag-organize tayo ng secondary voice, yung mga medyo sintonado, isudatak, titipon pe lang. Pakinggan natin paano sila kumanta, amen? Sintonado ti boses na, sintonado pe at commitment na. Kasi, to be a member of the choir, mabigat na commitment ho yan. Ang kayo maragsakan nga, digiti anak yo, isudati, kabadangan ti pastor nga agsong lead, agtukar, agay ayos ka digiti live stream tayo. Amen? Deta kumat mesa nga ikararag mo ti Apo itang atawen. So kasano nga posible nga mangyari deta kakabsat? Deuteronomy 6:4-9. Anat aramidak pastor. Tapno makita ka digiti anak ko. Kat idatag dati biyagda nga agserbi ti Apo. Deuteronomy 6. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Verse 5, and thou shalt love the Lord thy God. Number 6, and these words which I command thee this day shall be in thine heart. Dapat agawid kayo nga timnek kadake dito ibagbagak. Honestly, kadake nga ama, sino kadake di makaibaga? Pastor, tumtumnek kanyak ta ibagbagang pastor. Fathers, tumtumnek ta ibagbagang pastor kanyak. Yeah, thank you. Kunanan shall be in thine heart. Oh, verse 7. And thou shalt teach them diligently unto thy children. Isurom, shall talk of them. Halangan ni nanang, dapat ti, agsao di unig ti balay, dapat datay nga ang maisuro tayo ti anak. Kanong isurom? Nagtugtugaw kayo. Hangate, agtugtugaw kayo ngagpaisok, pada kayo mo tagbuybuyat tibe. Kasano nga ma-develop mo panagayat na ti Apo? Agtugtugaw kayo. When thou liest down, nung nakaidda kayo. Amen? Oh. When thou rises up, no apagriing, anak ko, anat ti umunang obligasyon nyo, apagriing, rises up. No apagriing, anat umunang nga dapat esikasun na daily bread.
Adda mo la daily bread, di kita anak yun kakabsat. Dapat aming anak, ada daily bread na. Di kita nakapsut pa, nagkita na, dito iti alam nyo, journal, dadakkel ti letra na kakabsat ni. Hello? Oh, ikalikaguman nyo. Hangkay kumaagawid nga awang pelat daily bread, di kita anak yung kakabsat. Adu ta baba, adu jay baba. So agawid kayo data, manut putot mo. Oh, 5 putot ko, 5 nga daily bread. Pwede utang, pastor? Pwede! Paano pag nakalimutan ko? Pwede! Pero kayat milaeng kakabsat, nga agkaroon ka iti puso nga maseknan, tina espirituan nga kondisyon ti pamilyam. Why? Why am I emphasizing this? Because I want, as a pastor, to see God's blessing upon your family. Oh, 8. Anak ko na na G8. Awanin. Okay, biamon. Oh, bind them for a sign upon thine hand. Irutam at utam. Hamboy palubos nga mapukaw king kadeta nga panunot. Oh, and they shall be as frontless between thine eyes. Oh, ipagkat mo yan tamuging mo. Ano pa? Verse 9. Thou shalt write them upon the post of thy house. Iso nga tultulungan da kayo ngagkaroon ti spiritual iti uneg ti pamilya through the calendar. You know that? No impagkat mo ta calendar dita, mensahe di jay. Anat mensahe jay calendar? Church activities, church involvement. Ang imno awang pakialam nga tatang. O nagpaiso adda di awang pakialam dati Friend Sunday, walang pakialam sa mga anniversary ng church, wala rin pakialam ang pamilya mo. E kung wala kayong pakialam sa mga espiritual, edi useless na mo yung pagkat di jay. Eh dapat tayo may pakialam ngayon. Amen po ba? Ang hinan nyo namang mag-amen. Mga men. Oh. Ayan o, write them up. Kami na ang nagsulat eh. Ilalagay mo na lang dun eh. Tapos itong journal, mga kapatid, please, ilagay nyo naman sa isang lamesa nyo na maganda-ganda. Lagay nyo dyan. Oh, no, may nga kabagyam. Gayem, ano deto? Ay, agbaptis kan, gayem. O sana, amok deto nga pastora. Artista deto ya. Joke lang. Kilala ko to. Nabuyak so na. Iso di nag-speak, di MMSU, di nag-graduate anak ko. Hello? Influence. Amuyo kakabsat. Padasen nyo dahito ibagbagak nga adipon ti apo kada kayo. Padasen nyo ti apo itang atawin. Padasen ti apo. I challenge you. No di makitam to ti pamendisyon ti apo ken ka. Parabor na. Amen? Oh. Ekat nakaskas daw ti turn around kinan nyo. Ni Brother Darrell, ni Brother Ray, the whole family. What a turn around. Sakbay nga mapan Korea, di gito yung nga kakapsat. Kat alagat young people da, nga idinapan da Korean, naglami is da mo ti apon. Oh, nagtago da ti apo. Tatanagawid kakapsat, look, the whole family. At dadadikal man, may da nagdalos. Umay daman no bigatan agdalos. Miniting ko, di kiti nagdalos, di kalman, insurok ti pa nagdalos. Meetingan kayo ito, baliwan tayo itong meetingan. Klaro kakabsat. Apo, dahil ti pamilyak, ti maysa nga ikalikagum ko, ti pa nagserbimiking ka itang atawen. May ikadwa, dare to make a difference in your community, in your campus and career. Community. Anat testimony, anat impact mo di komunidad. Iti campus, tumak naman aming estudyante. Tumayo lahat ng estudyante. Oh, students, stand up. Kanot opening yo. 16. Ang haba namang bakasyon yan ha. Da kayo, 4. Oh, good luck. Wala tayong good luck ha. God bless you. Oh. Students, sino kada kayo dito eh? Iti.
maitudom nga the friend mo jay school, wano classmate mo jay school nga adda ditoy ita. Come on. Raise your hand. Ruth, sino yung classmate mo na nandito o friend mo? Itaas mo kayong kamay mo, basang. With Raylene, classmate kayo? Raylene and Ruth. Itaas mo yung kamay mo. Anat nagamot tayong basang? Angelica. Angelica is from Dingras. Hello? She's from Dingras, newly baptized member. I'm telling you, duray limlima, gasot ti friends data Facebook di gitoy, at the mesa nga, treasure nga naya si dati apo. That's more than 1 million followers in the Facebook. Uso ngayon popularity contest. Walang masama kung gagamitin mo yan as a spiritual influence. You may be seated now. Philippians 2:15. Anong sabi ng Philippians 2:15? That ye may be what? Blameless and harmless, the sons of God, without rebuke in the midst of a crooked and perverse nation, among whom ye shine as lights in the world. Ano trabaho tayo, J community? Ag. Come on, everybody answer me. Ag. Silaw. Aglawag. Iti pagtrabahuan, same thing. Alam nyo, I preach very straight kasi tultulungan kayo kakabsat nga maging responsible ka a Kristiyano. Ato dagiti Kristiyano, linipat da nga Kristiyano dan. Tikang ka na may bagbagang pastor John, imadayo lang, nag-abroad. Awa na, nag-backslidean. Di ka mabain iti apo, sikat nagkarkararag apo, to no agabrodak, agtayt sak apo, to no agabrodak, usarenak. That's a reminder, amen? Number 2, as we close. Ano dyan, number 1? May spiritual influence. Number 2, dito iti dapat nga enlarge my coast. Lumawa pa iti ana. My service and ministry. Lumawa pa iti pa nagserbik iti apo. Ken maaramid ko ang ministry apara iti apo. Amen. Ang kung ako ang amin ng kakabsat, I will end here. Pero ito, tignan nyo ha. Letter B. Kabil mo dyan letter B. Tuloy natin next time. My involvement and partnership in the ministry. Ayan. Ano sabi ng Bible? We are laborers together. Somebody messaged me this morning, Aldrich, may the Lord preserve you. Kuna na kanyak, Happy New Year, Pastor. We look forward to more opportunities to partner with you in the ministry. Ilokanwek. Kunana, naimbag nga baro nga tawen, naragsak a baro at tawen mo, pastor. Anat Ilokanot look forward. Pasangasangak, padaanak, naragsakak nga mangpadaan, ti adupay nga oportunidad, nga makapartner dak iti panagserbi ti Apo, iti ministry. Are you with me? The ministry is the best treasure. The ministry is the best, what? Pleasure, karagsakan. Partnership with the pastor. Insaad na ka ti Apo, iti dayto nga church, kat kaya ti Apo, nga iti dayto nga church, masulit na ka ti Apo. Tanong ko kayo, kung halimbawa mag-a-abroad kayo o mamamatay kayo, tanong, nasulit na ba kayo ng Diyos dito sa church? Dumagaman ta kaabay mo, nasulit ba ti Apo kingkan? Bago ka mag-isip, the word masulit means nakinabang ba ng husto ang Panginoon sa'yo sa church na ito? Kuna na, President, think not what you can do, what the country can do for you.
Amo panunutan na ano po, Obra J, country king ka. Think what you can do for your country. So do not think what the church can do for you. Think what I can do for the church. Nakinabang na ba ang Panginoon sa'yo? Pakita mo nga yung picture. Show the picture. Oh. Ayan. Oh. Alam nyo, punong-puno ang family picture sa Facebook ngayon. Hindi pa ako nagpo-post ng family picture namin. Pero ano ang laman? Happy New Year, a blessed New Year, a prosperous New Year. Ito ang picture na gusto kong ipakita sa inyo. Tapos namin kumain kagabi sa Barangay 7. We had a wonderful time. Imagine, no? Ang saya-saya namin ni Mrs. Both sides nandun. Side ko, family niya. We were there. Anditong aking in-laws. Si Pastor Abe, si Mami Old, Junjun. How we wish nandito sila Krishma, saka si Kezia. But when we came home, 10:00 na ng gabi, matutulog na. Eh, siyempre, maingay, di ba? Se-celebrate ang kapitbahay, may mga paputok, malapit na yung 12:00. Anong ginawa nyo as a family? Mga tatay, ito ang aking ginawa kagabi. My wife actually reminded me. Sabi niya, devotion na tayo. I-share na natin yung mga commitment natin sa Lord this year. O mga anak, hali kayo dito. Kirk, sabi ko, anong commitment mo para sa Panginoon this year? Kunana, ti commitment ko ti Apo itang atawen, ti panagbasak, agbalinak nga nagaget. Sabi ko, hala nga nagaget, malpas mo, di kita goals mo. Okay, Dad. Ano pa ti goal ko, commitment ko ti Apo itang atawen, isublik day pa nag-practice ko ti piano. Alam mo, nung mag-pray ako sa personal ko, sabi ko, Lord, no kasano ti kinaanep ko di ubingak ngagpiano, nga I would rather be in the piano than playing with the neighborhood. Kaste Apo, itad mo ka ni Kirk Apo. Because we want to add more pianists in the church. Hindi balik kakabsat nga sa ngapulot piano dito. Amen? Ikaw naman, Catherine, anong commitment mo sa Lord? Dad, Ma'am, na sana magawa ko na yung pagba-violin ko. Kasi nasa dutda ngamin Nasa dutag violin. Pinaaral namin ang tamad. Talagang mahirap mong paaralin ang taong tamad na hindi inclined sa kanyang iginagawa. Hello? Lord, tapit ikam ni Catherine Apo, ti puso nga, uray pagsarsardengin mi agpractice kat kayat na latad agpractice ti violin. Ikaw naman, Kiyon. Anong commitment mo, Kiyon? Alam mo, itong batang ito talagang dinidisiplina pa namin yan hanggang ngayon. Sabi ni Mrs., ako, ang commitment ko sa Panginoon, matapos ko ang Biblia mula Genesis hanggang Revelation. Yes. I-commitment ko iti Apo, ket adu ti commitments may kakabsat. Ang kumaibok sila namin for our personal as a family. But I know nga, digiti nga commitments, mapaisem ti Apo. Nga no aramiden mi, ket maging consistent kami, anya nga isem ti Apon kakabsat. Hello? Dakay nga padak nga amba, young and old, tunurabi urnusan tayo ti pamilya tayo. Anyway, adupelat na bating spaghetti kada macaroni ta repyo. Extend your New Year's Eve. Okay ba? Extend yung ta New Year's Eve. Yung may katiman. Sa sarita tayo man. Alagat, nagpintas tayo ko ni Pastor Ed, natatsak, natignayak. Ang kukayat nga ti pamilya tayo, agsisina tayo ti turturungan. Masapo lang may sa atin mapan magigimong. Masapo lang nga uray prayer meeting, ada tayo ijay. Kayat ko nga kitaan tayo, anat maitulong tayo ta church. Agi tayo kakabsat. Palagay nyo kaya pag talagang ginawa namin consistent yan, hindi kami kaya pagpapalain ng Diyos. Kung nati Apo, anakay ba? Makakurang at ti Apo, pag ginawa namin yon, tutuwa ang Diyos. Kaya ito, okay?
papupuntahin ko ang lahat ng tatay dito. May I request all the fathers to come forward? All the fathers. Oh, may kayo dito isango. Husbands, ali kayo rito. Kung wala kayong tatay, representative ng pamilya, ali kayo rito. Kahit babae, walang tatay, representative kayo ng pamilya, ali kayo rito. Oh. Ali kayo. Okay. Oh. Di ba'y bangir? Kayo rito. Di ba'y bangir? Tatay, di bangir. Oh. Ayan. Ang dami nating mga tatay, oh. Kahit kung nanay ka, sister ka. Kasi si Katya, the spiritual na eh. Nilakay mo, awan. Awan nilakay mo na yan. Awan nilakay mo. Oh, awan. Digito'y widow, digito'y duwan. Oh, hindi kayo rito. Oh, sige, let's fill up the stage. Oh. Saka tayo ipag-pray ni Pastor June. Hindi kayo. Oh. Amen. Eh, kito ibagak nga, dala limagasot na ti umay di daw. Nagsaya atin dito, Dante. May tamaudi ah. Oh. Hindi kayo. Representative of your family. If your family is not here at ikaw lang meron, alika, punta ka dito. Representative. JBS, alika. Representative. Oh. Dani Papang Mau? Alika, representative ng family. Oh. Si Anat Nagamon, Lagadon. Beni, alika. Representative ka ng family nyo. Oo. Oh. Gani, soon to be, alika rito, Gani. Pwede mo kaya bali na tatanga. Hindi ka dito. Oo. Gusto mo ba si Mayan ang pumunta? Oo. Okay, sige, let's fill up the... Wow. Okay. Pakita yung screen tama ba? Ilagay mo nga to, itong mga ministries. Oh. Ha? Ado deti pa, ado. Dapat na yun na. Kastoy Okay. Man ulang nga malado, tayong agawid, aya. Every Sunday lang, di ba? Okay? New Year, napsuk kayo pa lang. Kitak, digito lang ayaw ka. Kasla, kuha pa lang eh. Adapel epekto te lechon. Okay, listen to me now. Amo yung nagkarkararagag ti apo kakabsat. Ako nag-apo, kas adipon mo, dito ka di aramidek tutunubigat, kadigiti padak nga amma, ada ko ma-impact na kadakwada apo. Nagpagpakasi akti apo kakabsat. Oo, as your pastor. Because I love your families. We love your families. Anat serbi ng youth revival kami kung wala kaming pakialam sa mga anak niyo. Oh, magkakaroon pa tayo ng mga mother's fellowship, wala kaming pakialam sa mga wives. Diba? Ito, pakita mo yung pakita mo yung, itong nasa papel, the screen. Ayun. Dito, awan dito. Ano makita dito? Di Jenny. Okay. Nakalagay dyan, tignan nyo ha. Name, congregation. Oh, may katang brother. Name, congregation. Surat yung nakatnagan nyo. Halimbawa, okay, Jerry Gamyaw. Yun. Pamu congregation mo, HBBC Bacara. Tapos kung nanadjay, check the ministries you desire and pray to be involved in and to be a part of. Halimbawa, mga anak ko sila. O sabihin ko, okay, bawat isa mag-fill up ha. O, simulan natin. Soul winning ministry. Ano ti ministry soul winning? Inviting others. Barok. Barok. Sinot mabali mo nga awisan jay church itangatawan. Tulungan jay anak mo. Help your children. Hello? Barok, sinot mabalin mong awisan na friend mo jay church. Alam mo, pag pumunta yung friend yan sa church, nako, deta ati kamayata na, igatangam ti sapatos na, burger na, amen? Ang atay, nagsubag lang nga doon sa mo pala, igatgatangan. Ano pa church planting. Deti church planting kat iso, digiti mission tayo, I praise God, digiti families involved. Brother Ryan Duldulaw, very sold out. Brother Ray and family, Brother Daryl and family, Brother Enan and family, sold out yung mga yan.
Sa Lasam, Tito Elmer, Apari, Ma'am Evelyn, Australia, all the brethren. Check nyo yan, church planting. Gusto kong sumama sa church planting. Number 3, Children's Good News Club. Agisurot ubing. Ni bakit mo? Kaya na agisurot ubing. Bakit? Mabaling tumulong ka dyan, church, agisurot ubing. Wala kay. Check. Okay, next. Another set of ministry. Support. Ano mo trabaho dito yung support ministry? Hosanna Choir. Anak ko, kahit mo di ag-member J Choir. Padasek dad. Okay, check mo. Program MC. Nakita yung kakabsat. From the beginning to the last, I am ang simula. Hanggang sa matapos, ako pa rin ang nandito. Kung meron namang sanang MC dito, na magaling, na alam niya, kuhang-kuha niya yung aking mindset. Kuhang-kuha niya yung aking nais na actuations and everything. Diba? Ipapaubaya ko. Ano pa? Song leading. Song lead. Ano pa? Hosanna Orchestra. Next, audio video. Paraw, nagado nga magasgastar mo papan ag di jayan. Counter Strike. Paraw. Agdota. Hanggang man na tumulong di AB. Ag-observe ka. Amen ba? Ano pa? Hosanna Publication. Yung anak mo, magaling sa eskwelahan, member ng news. Anong tawag doon? Ano tawag doon? Journalism. Journalist yung anak mo. Anong ibig sabihin ng journalist? Pasyal ng pasyal. Journalist. Journey ng journey. Check mo yan. Ano pa? Hosanna Print Gospel Tracts. Driver. Manuti MB tayo dito'y bakara. Talo. Red, silver, green. Duwa nga L300. Mano nga tricycle? Upat nga tricycle. Awa nag-drive. Kurang ti ag-drive. May lisensya ka? Volunteer ka. Basta oray sakad lang ti para sundo, para drive. Amen! Carlo, may kato. Sikat tatang di balayaw. Di ba? Next, care ministry. Ano naman tong care ministry? Assisting new believers in worship service. Willing ka nga, ijay tugaw, sikat assist digitin new believers. Bakit? No, adda digiti ka abay mo nga new believer, mabaling nga tulungam idang, to encourage them. Ano pa? Follow up. Discipleship. Kaya't mo di ag-involve discipleship. Necrological service ministry. Hintay to ag-necro agenda, Brother Alex. Ti ministry mo may sumurot, jay necro. Di ka pa masagsakan, libre ta naglugana mo, adapi yawid mo pa price. Linapot ka, dadudol. Di ba? At pag ikaw ay membro sa team ng Necrological Service Ministry, sikat bodyguard ko nukuan. Kasi pag nagpipreach ako doon, naaatake yung mga ibang pananampalataya, nasasaktan sila, di ba? Di kita susugal, sikat timapan mangkuha, mangpasal. Brother, agdingag timampelang, brother. Tapno, dagas-gasat yun. Di ba? Ano pa? Visiting the sick. Sino sa inyo ang may puso na yung mga may sakit, gusto mo silang binibisita? Ayun, may mga nagtaas ng kamay, ayan. Ano pa? Prayer partner to the pastor. Si katekwa, gumatang kat notebook, tapno, isurat mo, digijay prayer request ti pastor. And last but not the least, maintenance ministry. Kailangan natin to. Building maintenance. Alam nyo, kahapon, nung minute ko ang ating mga nag-volunteer ng umayaglinis, ang sabi ko, nagpintas tinto ti Apo Kapilya tayo, amen? Maintenaran tayo ti kina-brand new na uray sa nga pulo ng atawan. Ang asam ta, adatay lugan kaggatang, 1 week pa lang, kasla sagsagan kakabsat. Anong kulang doon? Maintenance. Maintenance nga amom ti mang-maintain. So dapat digiti kapilya tayo, sanctuaries tayo, maintainaran tayo ti kina-brand new na kakabsat. Yan yung kita CRT Public CRT Tiyendaan, ano ba? CRT Munisipyo,
Kaaram, CRT terminal, kaarami dilawas na, tatta na, posetan, agliklikkat di kitay, dahil sen, nakabangbangsit nga nakang angsagan, adamo tagdaldalos, haan na isuro ti husto nga panunot, nga goal na ti panag-maintain. Dapat ti goal mo nga mag-maintain, maintain ti kina brand new na kakabsat. Tapay kumata after 5 years, brand new pelat lang nga di kita CR tayo. Amen? Da kayo mat, agan anad kayo mat kakabsat nga mapanag-CR. Agasam ta, hindi na pang ka nag-CR, natnagmat deta, door handle nan kakabsat. Apay nagbitinam. Amen ba? Alam nyo, ito pakita ko sa inyo, kasi very exciting as I close. Okay? Upat ti prinsipyo nga surutin nyo. This will apply in the church, may apply pa iti balay, may apply, amin. Di pa nag-maintain, number 1, preventive maintenance. Tigyan na sound ti preventive maintenance, preventaram ti panakadadael. Preventaram ti panaglati. Preventaram ti panakaperdi. Preventaram ti panagdaan. Nga kas kumakan ka, preventaram ti panagbaget. So ano i-apply mo? Antay-antayin mo ang pag-aging mo. Yeah, gwanta apply, gwanta tumar. Anti-aging. Dapat ganyan ang mindset ng maintenance. Preventive. Number 2, nga mindset ti maintenance, repair and replace. Kung nagkadigit agdaldalos, no may kay ti kapilya, nang runa kadagay nga agdaldalos, no simungad kayon, ti makitam nga sigod, no, da perdi ilistak, i-report ko kun pastor. Tama repair, masukatan, matarimaan. Naawatan nyo kakabsat? Number 3, improvement. Alam ko ma-EJ Karuan, praise God, digiti kakabsat, ada initiative da. Inikkan da pa iti, idi mapanak at inikkan da di kurtina. Kasi good idea. Diba? Tata, makita ni Pastor Jun, nasipngat ijenta Zoom, pinaikan nat silaw. Improvement. How can you improve your house, your place? Kailangan natin ng may ganong mentality. Number 4 and last, functionality. Kahit nang asawan, no data, dualawas nga datan, kad dimot mo usar, ikatimon. Awang function na ruot, pasalsali. Maintain the functionality. Ayan, 4. Deta ti mindset ti HBBC yan. Ti panang maintainer dagiti facilities tayo. Lugan, preventive maintenance. Amoy palubos nga listog daan. Number 2, repair and replace. Number 3, improvement. Number 4, functionality. Sino kada kayo timayat nga ag-volunteer nga maaramat ti panaka-maintenar dagiti kapilya tayo, luglugan tayo, mulmula tayo ti church. Taig na ima na. Pabising kayo na. Pag-awido na. Sino timayat nga tumulong mang-maintenar jay Memorial Park? Yeah. Praise the Lord. So nga tata, okay, tulungan dakon, dagiti asersan. Bilangan nyo, ibagayin no manut member ta pamilyayo, paghutuan nyo. Mangala kayo. Isubliyo deta to Merkules 1 Domingo. Okay? Napanantinayon nan. Awanan? DJ lang. Datoy. Okay? Asan na? Wala na. Anyo pala feel apan, into nurabi agsasarita kay pela di balayo. Agsasarita kay ito a pamilya. Talk with your family on Sunday. Amen? Praise the Lord. May I request our beloved Patriarch to pray for us. Mike? Hello, test mic. Dito kakabsat nga commitment nga aramiden tayo para iti apo. If you don't want it, don't check anything.
di namnamaan nyo nga pakatulungan nyo, isut ikararag yung nga pilapan. Ket amo yung kapsat, you are willing to be trained. Ti kahit nasa one, hanyo amo nga aramiden dagiti daduma, ngam willing kayo nga matrain. Kakapsat. So, I pray that God will touch your heart, and the thing is, involve yourself. Make yourself available. Dito iti isursuro mi, FAT, F-A-T, nalukmag, F-A-T. F stands for faithful, faithfulness. A, available. T, teachable. FAT, ipamuta FAT. Faithful, available, teachable. Amom na dagang ka detoy no may panggap iti ministry, kanda iti pilapam, agbaling kanto nga nasaya at nga servant ni Apo Diyos. Kararag tayo. Let's bow our heads. Dear Lord, our Heavenly Father, what a blessing. You have used your servant mightily in preaching the Word of God, especially deto'y narugyan nga topic, may panggap deto'y timmi enlarge our cost. Influence ti umuna Apo, nga nakita mi dito'y. Influencing our family, our friends, school, work, and wherever we are. Dawaten mi ka di Apo, nga balbaliwam, digiti makitam, nga han nga naimbag iti managbiag mi, ket sukatam, kadigiti bambanag ana Diyosan. Idawat mi nga preservam ti pastor mi Apo, makita mi Apo Diyos, ti sirib nga impay mo kang kuana. Give him the double portion of Holy Spirit to expand our territory this year and ahead of us. Kararag mi Apo, dagito nga ama, ina, representante, ti pamilyada, nga habang nga dakadakwada dito nga form, si kakararag danto Apo, nga mang fill up, no anya, dagiti lugar nga mabalinda nga parang pangaramatam kadakwada. Tulungam ida Apo, anya man giti parigot problema, sitwasyon ti panagbiag, makikada ka kadakwada. Alam mo na po, pagbalinam, nga isang sangayan, dito nga tawen, nga digiti kaduan nga miyembro ket ma-involved ako ama, anak, asawa. Ken kada kami amin Apo nga diti nga bigat. Nga agbalin kami Apo nga agmasirib. Nga kalilaan mi digiti al-aldaw, gapot digiti al-aldaw dakisda. Dawaten mi Apo ti panang tarabay mo kada kami, panang sabot mo digiti kasapulan. Ken salunat mi nga sangapada. Ituloy na kam nga aywanan Apo. We may not see the days ahead of us. It's still the first Sunday of the year, first day of the year. But we look forward that you will make this year very fruitful in our life, in the ministry and our service for you. Lord, we commit everything to your hand. In Jesus' name, amen.